Sapling plantation mate thengpiarong ki ajai me kedengpong KSA Bokajan District Committee lapen Hanjanglangso Press Club anpa ta khatkhati Press Club atumpen chipatiripi ponsi World Environment Day arnipen pache tondonsi Industrial Training Institute mate pathek pen ITI campus goligaon long thengpiarong ki ajai me kedengpon padu sonsi KSA Bokajan District Committee me phu Raju Ingleng Hanjanglangso Press Club me phu klengdun terang lapen khatkhati Press Club me phu anon terang atumpen Japon linsi thengpiarong ipon bangso sai ke damtang asengkan pen pangcheng siningkan ke thoma farman pathik pon pen pening le ta thengpiarong ipong bangso sayalong aluhiaman pen babu ingti social worker la pen kiri ingti SGB kuligaon atum chetong dun si ardi pidun Hanjanglangso per Egyptian rong pinang ke palia birta malong news Mende la thengpi ki arani asila bangso arani niltum tami pachi tondon si pini ladak niltum bukol lapen project athengpi niltum epon lo lapen ladak nilutum along nang kacitong dun KSA Central Committee atiripi GS marang de disoteron alang listami nang citong dun lo lapen ladak labangso ITI Managing Committee matang de governing body Presiden babu ingti sar jame alang tamen nang citong dun lo lasi alang nilutum ben labangso nilutum labangso thengpiarong ki elong dabe ardi nangi pidun postami nilutum alang tu patami churu part pibla lapen pini nili ako kado kabe karbeng long rat pantami isi chuneri ji kangtong bangken ano karbeng long along non thengpi kirok thengpi kanghu hai dupik madang ke thengpi rong kipak krep hai dupik posi la World Environment Day padang ningkan sipen la bangso 5 June na bangke thengpi rong bangke epon beng nang ji posi nili bang chuneri pon athe lapu kirok kitilok puludang ke la bangso